صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dan berkata Imam Abu Sulaiman Ad-Darani rahimahullahu ta'ala, yang beliau nukil daripada perkataan Fudail bin Iyad radhiyallahu ta'ala, katanya, sebenarnya tidak sampai orang yang sampai di kalangan kami. Artinya, tidaklah orang yang wali itu menjadi wali. Nah, tidaklah orang yang menjadi kekasih Allah itu menjadi kekasih Allah dengan sebab banyak sembahyang atau puasa. Artinya, orang yang jadi wali itu, orang yang jadi kekasihnya Allah itu bukan sebab banyak sembahyang. Misalnya 1000 rakaat sembahyang. Bukan itu yang menyebabkan seseorang menjadi wali. Artinya, jangan dipadahakan kada baik urang nang banyak sembahyang nitu. Jangan dipadahakan kada bapahala, bukan itu maksudnya. Nah, maksudnya mereka itu diangkat Allah menjadi wali itu bukan amalannya banyak sembahyang, bukan. Artinya, urang nang sembahyang aja malulu itu kada mau jadi wali. Karena ujar mereka, kami itu diangkat Allah jadi wali itu bukan karena banyaknya sembahyang atau puasa, banyak puasa, kada jua. Tetapi mereka sampai, mereka itu menjadi orang yang dicintai Allah, mereka itu menjadi waliullah. Nah, dengan sebab pertama, murah diri. Murah diri itu artinya diri yang pemurah. Yang kedua, lapang dada. Yang ketiga, dan memberi nasihat bagi umat. Nah, itu amalan orang nang handak jadi wali. Walaupun sembahyangnya kada banyak, walaupun puasanya kada banyak, tapi orangnya ini pemurah. Yang kedua, orangnya itu lapang dada. Yang ketiga, orangnya itu berkehendak baik kepada orang lain. Jadi, walaupun artinya orangnya ini puasa tiap hari, sembahyangnya ratusan ribuan rakaat tiap hari, tapi orangnya kikir, kada mau jadi wali, kada mau jadi kekasih Allah. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Ma jabalallahu ta'ala waliyan lahu illa ala husnil khuluq wassakha." Ujar Nabi, Allah tidak mentabiatkan walinya itu kecuali atas budi pekerti yang baik dan pemurah. Nah, jadi mun handak jadi urang nang dikasihi Allah, walaupun sembahyangnya inya apa adanya, artinya nang wajib-wajibnya, sembahyang nang muakkad-muakkadnya, puasa-puasa nang wajibnya, puasa-puasa nang muakkadnya, tapi urangnya pertama bersifat pemurah. Nah, itu ada harapan menjadi wali. Bersifat pemurah. Yang kedua, lapang dada. Lapang dada itu artinya apa yang diberikan Allah kepada dia, dia terima dengan senang hati. Diberikan Allah sedikit, diberikan Allah banyak, diberikan Allah apapun kepadanya, dia terima dengan hati yang lapang. Nah, itu amalan orang jadi wali itu. Nang ketiga, bermaksud baik kepada orang lain. Artinya, dalam hatinya tuh kadada menyimpan dendam kepada orang, kadada. Kadada bakahandak orang lain tuh rugi, kadada. Kadada bakahandak orang lain itu bangkrut, kadada. Orang lain tuh siapakah? Kawan kah? Siapakah? Kada tahu. Pokoknya orang lain, asal Islam aja orangnya. Nah, dalam hatinya berkehendak baik kepada kaum muslimin muslimat. Dalam hatinya kada hendak membuat orang susah, dalam hatinya kada hendak membuat orang lain itu celaka, dalam hatinya kada hendak membuat orang lain itu bangkrut tadi. Nah, pokoknya inya kapingin agar kaum muslimin muslimat itu senang. Inya kapingin agar orang muslimin muslimat itu bahagia semua. Inya kapingin agar kaum muslimin muslimat itu tenang, aman, tentram. Nah, itu amalan orang hendak jadi waliullah. Jadi amalan lain kada perlu banyak, sambahyang cukup, apa adanya nang wajib, nang dituntut kuat muakkad, puasa kaitu jua. Tapi ini nang dilatihnya bujur-bujur, dilatihnya dirinya supaya jadi orang pemurah kaya apa. Nang kedua, supaya inya bisa lapang dada menghadapi apapun nang dihadapi. Nang ketiga, dalam hatinya tu kadada batujuan nang kada baik kepada orang. Nah, bila tiga itu kawa dilatihnya, dilatihnya sehingga menjadi akhlaknya, nah, orang itu akan diangkat Allah menjadi kekasihnya. Musti kada tinggi ilmunya, musti kada banyak amalannya, tapi bila mana nang tiga tadi bisa dijadikannya akhlak, nah, maka orang itu akan sampai kepada derajatnya para waliullah tadi. Dan berkata Imam Asy-Syafi'i radhiyallahu ta'ala anhu, siapa yang mau dikadhakan, diputuskan Allah Ta'ala kepadanya dengan segala kebaikan, maka hendaklah ia berbaik-baik sangka dengan orang lain. Artinya, siapa handak jadi orang baik, ujar Imam Syafi'i, siapa handak jadi manusia nang baik, maka berbaik sangkalah kepada orang lain. Berbaik sangka kepada orang lain. Atau disebut dengan husnuzan, baik sangka. Nah, baik sangka kepada orang lain itu macam apa maksudnya? Nah, itu kada terlepas daripada yang amalan tiga perkara tadi, yaitu nang ketiga memberi nasihat bagi orangnya. Nasihat tu artinya menghendaki baik kepada orang. Tu ngarannya nasihat. Minta nasihat jar. Nah, nasihat tu napa artinya? Nah, minta nasihat, memberi nasihat. Nasihat itu artinya maksud baik, itu nasihat. Nah, misalnya kita menuduhi orang, ikam jangan handak kaini, itu kada bagus. Ikam jangan macam ini, kena ikam rugi dunia akhirat. Nah, nang kita ucapkan tu kalau tujuan hati kita agar dia baik, itu ngarannya nasihat. Tujuannya adalah nasihat. Jadi ujar Imam Syafi'i, bila engkau hendak jadi orang yang baik, maka berbaik sangka kepada orang lain. Arti berbaik sangka kepada orang lain itu, jangan mencap orang lain itu fasik, jangan mencap orang lain itu jahat, jangan mencap orang lain itu zalim. Nah, jangan. Bah, si anu tu zalim, si anu itu fasik, nah, si anu itu ini. Nah, jangan mencap, memutuskan, memvonis seseorang dengan keputusan nang kada baik kepada orang. Lalu kaya apa caranya? Kita cariakan jalan-jalan Nah, artinya bahasa Arab itu ihtimal-ihtimal, kita cariakan kemungkinan-kemungkinan nang inya itu baik. Nah, contohnya, misalnya orang ada berbuat nang kada bagus. Lalu kemungkinannya apa? Nah, kemungkinannya kita anggap mungkin inya kada tahu. Nah, itu berbaik sangka ngarannya. Nah, berbaik sangka. Ada orang misalnya diam duduk di pelatar rumah kita, itu sangkaan kita macam-macam. Kita sangka, jangan-jangan maling nih, jangan-jangan memata-matai rumahku nih. Nah, itu kan sangka kada baik ngarannya. Nah, jangan macam itu. Sangka baik kaya apa? Oh, barangkali inya kalapahan, istirahat di pelatar sini. Barangkali inya kapanasan, istirahat di sini. Barangkali inya ada ditunggunya, bejanji di sini. Nah, itu ihtimal, kemungkinan-kemungkinan nang kawa kita sangkaakan kepada orang. Kan bisa terjadi ada orang nang kada patuh, patuh kada lawan kita, tahu kada duduk di pelatar kita. Wah, ini maling nih. Nah, itu sangka kada baik ngarannya. Jangan-jangan memata-matai ampunku, maunting sepeda motorku. Nah, itu sangka jahat ngarannya. Nah, jangan macam itu. Siapa yang mau diputuskan Allah Ta'ala kepadanya dengan segala kebaikan, maka hendaklah ia berbaik-baik sangka dengan orang lain.